So hello my family members, hope kuri ase apni khan sob manu bhal pa thakibo koina. Aji tu hoile yate NJ Konyak aro Ingo Vlog taijun ina moi la dukan bisari kena na, moi ina chuli kati ase, ina huna pa taijun moi bisari kena aro moi la dukan bisari kena moi logote katibo koina na ahi kena ase. Moikhan toh kata bi kati loise de, hoile bi moi aki te lobole thakise, hoile bi olop din bia thakise, ena howa pa camera bi eman bhal nai, etu bithor te howa pa moikhan ena lobole napari na ena hoi jaise. Hoile bi kina kati na kina khotom kurise, etu olop khata para ena ekbar sai sabi. So guys, koa nisna tohan bi dikhi thakibo kina katise na, moikhan olop din bia thakise, ena howa pa moikhan camera bi bhal pa lobole napari na ena kiba par hoi jaise. Hoile bi ekta NJ Konyak tai la kati dise, to ekta hudibole mon ase brother. To kina kina lagise moi chuli kata to? Bishi bhal lagise. Aji first time yate ibale Nyakao la dukan te ahise. Bishi bhal lagise. Hoile bi na etia kata bi kati loise. Nakata agete log kurni bhabna hoisile, hoile bi eman timing bi mila nai. Aru etu opor te osor osor manu bi thakise, weather bi bhal laga nai, etu karne lobole para nai. Kata toh bishi bhal lagise, first class lagise. Moi first etu video te sai kena ahise, tai laga YouTube channel te tai dina ase. Tate sai kena moi, "Ai, etu toh bishi bhal lagise, ekbar toh jabo lage," koina aji toh reality ne moi laga naked eyes para sabole jabo koina eneka aha la ase. Aha time te chuli bi kati loise etia toh. So guys, koa nisna aro moi brother duita ke bi kobole mon ase. To thank you so much. Apni duijon ena moi bisari kena moi logote ena katibo koina ena aha karne bishi khushi paise. Aro ahi thakibi, rukhi thakibo. Aro koa nisna guys, apni khan bi kiman jon sai ase yate, NJ Konyak ekta brother ase, aro yate brother ekta Ingo Vlog koina ase. Taijun bi ena YouTubers ekta ase, taijun la bi to moi description te bi moi ena link pathai dibo. Apni khan bi ena taijun ke bi ena support kuri dibi. Kiman jon etia sai ase, moi la family members, moi la viewers khan bi kiman jon ase, ena support kuri dibi. To iman dur para moi bisari kena ena moi logote chuli katibo koina na ena ahi kena ase. To koa nisna bishi khushi paise. To apni duijon bi eni short para moi la viewers khan te ki kobole mon ase, ki ekta message dibole mon ase nai? Acha, brother Yangkhao laga family members khan ke kobole mon ase. Etia tai bishi hard work kuri ase, kam tu ektai nohoi. Etu opor te jani ase kote thake, tai la YouTube channel te bi already dina ase, tai kote thake ami khan bi jani thakibo. To tai bishi hard work kuri ase, ami khan para support kuribi, tai la video khan share kuri thakibi. Etia tai khali YouTube la field ekla nohoi, etia tai side income karne koina to etia chuli kata la dukan bi ase, aro saman khan bikabole dukan bi khulibole ase. To etia olop ready hoi ase. To ami khan para support kuri thakibi, aro tai la video khan ke sai thakibi de koina brother Yangkhao laga family members khan ke etu janai di ase. Aji moi jun yate aina bishi khushi paise, brother logote log pai kena. Moi phone te sai thakise tai laga dialogue khan aro kiba kibi tai ke sai sai kena moi bi khushi pra ketia tai logote face to face ketia log pabo na koina rukhi thaka. Aji toh log paise, bishi khushi paise. Para tak na tai laga video toh ekjon ekjon ke share kuri na ena thakibi koina moi la side pra bi iman tak koi di ase. So koa nisna, thank you so much brother duita, bishi khushi paise, moi eneka bisari kena aha karne bishi khushi paise. To parise koile to aro nutun nutun customer na loi kena ahibi katibole karne, apni khan la sadi khan bi uthai uthai na loi na ahibi. To koa nisna bishi khushi paise. To moi bhabna bi kuri thaka nai, hoile bi achanak te ba moi ke call kuri kena ena ahi kena ase koina ena mata karne moi bishi khushi paise. To etia koa nisna brother duita ke bi eneka support eneka kuri dibi. Moi koa nisna description te moi ena link ena pathai dibo taijun la channel. Kiman jun sai dise, khushi paise apni khan te bi. Next video aro ki la ahibo, rukhi thakibi, sai thakibi. So log kuribo next video. Bye bye.